Itarattún, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ere de hóbor de no fúnilam. Ere de bout dicco ekkán goijjé, ene morgún mui ene boyan ókkol gorí zilum boi, abar fúni sai ende ere de giya ekkán dhoóñr giya ekkán aiccé, mocuwara har ekkán aiccé dekí mor. Itattú zodi Mog bagi, itattú zodi, iín itarar ziyán óni, iín aññí itarar sinní. Iín hoilla abar óni kafer koum. Hotá no buzó, itattú zodi mila foredde óile, ite zodi cánti saádde óile fura fabilimor Mog iíne, iín ya tarár uzan ki ziyói de yíanolla tará ya biyóñc ói ziyói de, duniyai tarár dec bani no dibó. Duniyai dec bani don mani Bangladecor dec bani zindi tarár no dibó. Bangladece hoi faijjé de ki tarár loi zodi dec bani dedde óile Bangladecor dók háraibo de yían. Te étalla ehón taráttu surot íba homi betal ói ziyói goirar, ete ARSA r kutta fiçe mane fiçe. Ehón betal ói ziyói de Rohingya koumore kibáfe birai, kibáfe birai dec yíanore militari hókumotor duñrai, kibáfe Mogor feçor mazé, Mogor galor mazé golai diba, yían tarár moksud kolfona. Cíng ókkole edda hottún taráre Mog ókkolore dei no farer. Cíng ókkole honi inkar gorer, tuáñra ettór accám faccám uggwá dekan, giya hoiyáre beci ki gorer, inkar gorer. Étalla cíngor yó dawot de, cíng yó tarár loi no mile, no buzó? Toi ite óile kutta Mog iín, iín beci hóraf Mog iín, báca Mog, báca Mog ibár plan beci hóraf. Ibá zodi tuáñrar loi iín lebel diyaré tará dec yíanore musolman hótom goijjé ói baade musolman kessú asé de únore duniyare lebel daháiyaré te dhal estemal goríyaré itará zehón hókumot bani felaibó, duniyattún azai felaibó Rohingya zatire. Ei yíanolla itará feeling areggúa loiyé de. Itará plan areggúa loiyé, no buzó? Plan zodi areggúa lowa foredde óile Mondu Bosidongottú sák goríyaré tará Mog bagi zagói foribó. Tará zodi dec banadde óile. Ikká Mondu Bosidongor zikká musolmanor bec adda asé, ikkáttún tará tuáñra ekkán statement niyolo, tuáñra fura koumor zati ókkole. Tuáñrattú zodi agor mila foredde óile, hé, cíngor yó tuáñra hoi do, cíngor stikot mazé cíng ókkole, ziyán óni fous ókkol, e zagar mazé cíngor fous táibo de. E Mondu Bosidongor ziyán óni Arkanor mazé zeddúr ikká asé, ar Mondu Bosidongor mazé musolman bec songkar ikká ki ói foribó? E Mog bagittú sák gorí uçí zagói foribó. Mog bagi hotún mai faribó, Rohingya koumor fous zodi, ziyán óni beggúne miliyaré zodi dec banaitó saádde óile, Mondu Bosidongor mazé Mog bagi tái no faribó. Mondu Bosidongor mazé Mog bagi tái no, tarár gáñthi óilde kiyottor? Tarár gáñthi ziyán óni Bandorbon accíl de, asól gáñthi óilde kiyottor tarár? Hotá buzí faijjó né? Kiyottor ikká tarár gáñthi. Toi híkkar musolman musibot foille Mondu Bosidongor mazé duñriyaré aái fare fán. Mondu Bosidongor mazé Mog asé de na, zodde dái no fare fán. Mondu Bosidongor mazé añárar fous loiyaré Mondu Bosidongottú taráttu Mog bagi zagói foribó. Héilla fare no tuáñra statement niyolo. Héilla farire tará ehón tete, ehón ita añdá ói zaiboi. Ite to ehón kolfona ziyán aiccé, plan ziyán goijjé yían, ehón haçi felaibó. Plan ziyán goijjé yían duniyattú galor mazé ar zindigi no niyolaibó. Itar plan, itarar Mog bagir plan, báca Mogor plan añára sini. Hotá buzí faron né? Añára gura fuano. Zatire, iín añdá ban mariyaré bout bosór ói zatire zulum gorí gorí háiye de. Hotá buzí faron né? Te étalla zodi koum beggúnor dawot dedde óile, Mondu Bosidongor mazé tuáñrar Mog bagir fous, tuáñrattún, ei tuáñrar stikot mazé, ziyán mazé tuáñrar zaga Mog beci, yían mazé tuáñrattún age, tuáñrar táa foribó. Mondu Bosidongor mazé tuáñra tái no faribá. Mondu Bosidongor mazé hotún tái faribá, añárar Mondu Bosidongor mazé fous, ARSA zodi fous zodi bainná ói zai de óile, tuáñra mili zuli ar baade ki gorí faribá, dec banai faribá de. Tuáñra Mondu Bosidongor mazé fous, ziyán óni tái zaiba goi, tuáñra Rohingya koumore dhal estemal gorí Rohingya koum hótom gorí felaiba, tuáñrar plan beci hóraf. Tuáñra cíngor mazé, cíngor dawot de óile, cíngor stikor mazé tuáñra Mog bagi tái no faribá. Cíngor fouse tuáñrar loi aró lou motabo, tuáñrar lou loi ham goríbo, cíngor koumore cínge solibo. Hotá buzí faron né? Ere musolman, fura Arkanor mazé musolman asé de héçe, Mondu Bosidongor mazé Rohingyar ziyán óni fighter ókkole solibo, ar iín musolman ar bad baki munit asé de musolman híinor zagar mazé tuáñra zehón bec songkya foijjó, tuáñra táiba musolman, mane ki, tuáñra zeilla solor, tuáñra zeilla ze akkor ókkol solaiyaré zor, héilla Rohingya zati asé de híino, héilla gorí zai fare fán, tuáñra añárar loi héilla mili faribá de. Ukká mili no faribá, Mondu Bosidongor mazé tuáñra tái zaiba goi, baad asé, tuáñrar fous loiyaré Rohingya koumore dhal hoiyaré, milli buli hoiyaré, íba no. Íba tuáñra giya gorí dibo lage. Ikká tuáñra íba plan íba, tuáñra ekkán statement niyolo, ói tuáñrare dawot dor, cíngor yó tuáñra hoi do. Cíngor yó dawot, cíngor stikor mazé tuáñra cíngor fous ókkole, cíng ókkolore control goríbo, Tuáñrar giyan óni beggúne mili zuliyaré dec banaibálla soódde óile, age tuáñra Cingor dec zagar mazé Cingor fous sóñi goríbo. Tuáñrar bec sóngka ziín Mog Buddhist ókkol asó, Rekáin ókkol asó, bec sóngka zagar mazé tuáñra sóñi goríba. Mondu Busidong mazé tuáñra ottún sóñi gorí faribá. Mili zuli dec banaiyó ziyógoi, hétunor mazé tuáñra transfer óiyaré tuáñra ki gorí faribá de, ham gorí faribá de. Mondu Busidong mazé tuáñra tái no faribá, tuáñra zodi mili zuli soódde óile mili zuli tuáñra Mondu Busidong tuáñrattu zaga goríbo. Tuáñrar bec sóngka zikká fous asé, bec sóngka asé, híkka zaiyaré tuáñra ki ókkol, cantonment ókkol bani, tuáñra híkka tái faribá de. Ehón tuáñra Mondu Busidong mazé tuáñra fous no táki bade Rohingya koumoré dhál estemal gorí mil, giyan óni milogai, dec banai héen hoódde yián, age Mondu Busidong uçí za foribó tuáñrar fous. Toi bade Rohingya koume dec banaibálla tuáñrar loi milibó. Cingor district ottú Cingor fous, Cingor district or mazé táa foribó, tuáñrattu zaga foribó, kintu Cingor tin, Cingor district or tin. Yián tuáñra goda statement karwai gorí niyolo, tar zuban bon ói zaibo. Udir báca Mog, zatiré ar no foór falla, zati ehón ottór falla, Bangladecor iyót táiye falla. Sitang cóor cóor loiyaré ekkada Indiyar lo motafek dec banaibálla kucíc goillé de yián de nakam óibo falla, hé, entu zor fara fano Rohingya ókkole marer, baade asé military ókkole zor fara marer, kam óibo de dekór ar Rohingya koumor de Cingor dawot de statement niyalaiyaré. Statement yián tuáñra yó héte zeilla statement niyalai, tuáñra ekkada héndilla statement niyalaiyaré do. Cingor district or mazé Cingor fouse sóñi goríbo, Cingor fouse ki gorí faribó? Giya Mondu Busidong or mazé yó, Bangladecor mazé Bir Bahadure fahari oncol ziyán, ziyán fura Bandorbonor agaura cóoror Bir Bahadur kontrol goittó, Bir Bahadur eçe army foijjonto ki gorí no fare, cánti cukti giya goróddiya, buijjó né? Te étalla tuáñra héndilla goríyaré statement ekkán niyolo. Mondu Busidong or mazé Rohingyar fighter táibo, Rohingya zatiré cánti dibo. Ar oinno zagar mazé munir manúic Musolman asé de, tuáñra Buddhist, Rekáin ókkol bec sóngka asó, tuáñrar fighter héçe táibo. Mili zuli dec banai añára. Héen gorí sai, tuáñra statement lekó sai, Saudir Mog ókkol dhál estemal gorí, hótom goríbolla tuáñra Bormar plan híba loiyaré Indiyar plan loi dóro de né. Hé? Kuki Chin party, cánti bahinir Kuki Chin partyr level híba dóro de. Level híba dóitte Rohingyattún abar agor zobanar suror dhái zibá munafekor dhái asé. Híba dhái, híbaye, híbar loi birogói. Tuáñrare sinna, tuáñrare sinna, Rohingya ehón technology, ibáre birai no faribá. Zibá bura foijja koumor hoilla mare de ibáre birogói. Assalamu alaikum.